โอเคแล้วจ้ะยุ่งจับดาวจับวิดีโอในใจมาลองจ้ะ สำนวนมวยเจ็ดสัวท่าเจ้าเฮ็ดไอ้บ้านจีบปังเวียดนาม เฮ็ดไอ้จำแต่ปังเวียดนาม ชมสมัยบองโพนปิจารณะ ปีชนามเจ็ดปมใบเจ็ดพยามเจ็ดปมใบดิ จองเจ็ดปมใบ โอเค บางยี่ปีเศร้าก็ได้นะบางยี่ปีเศร้าก็ได้แต่ตัวเรื่องการไปได้ยุ่นโจมาตึกใดขมายโจมาเชิญเปลี่ยนตึกใดขมายนะยมส้มจับดาวติดไงปรำปีมกราส้มบองโป่งประเชียร์ปรักขมายสลับไปจับบ้านนะไงมาปีไงปรำปีมกราเหมยป้อนประมุ่นรถจัดสับประบุนได้เกี่ยวกับนัดท่าคือจะไงเจี๊ยจมแนคือจะไงได้ยุ่นโจมาเชิญเปลี่ยนขมายนั่งยมส้มปะริสัยยมส้มปะริสัยไงปรำปีมกราเหมยป้อนประมุ่นรถจัดสับประบุนคือจะไงยุ่นโจมาเชิญเปลี่ยนขมาย พิภพโลกเกิดก็ตัวอักเนียให้อาไว้ได้ตะโกนกลมปงเชียร์เยี่ยมนี่ยึดบังเพลย์บัดบังนาคาปุ๊บเนื้ออำเภอเราเท่าเทียมในการโจมเชียร์เปลี่ยนจากใดขมายนี้คือมันนัดก็ทากลขมายเกลือหลวงวงเกลือเพื่อไอ้ในยึดเบาเกบ้านบังปอดังไห้เนื้อเปย์ได้องค์การสหชีพเป็นนุ่งกูเมียนเนื้อท่าปอดมีเอ็งเนื้อเปย์ได้ปุ๊บปุ๊บครุ่งครองขมายตาเนื้อสกขมายเมียนสถานทูตประเทศน่ะ สถานทูตยวนในขนมสกไม้ในเปเกไปจมอยู่อันนั้นเกไปจมในองค์การสหประชาชาติเกบ้านสัวทางลือโซทางในสกไม้เมียนกากับสำลับเมียนกาทั่วบาไปจังนะยวนบ้านชายทางอัดเมียนเตนะยวนบ้านเย้ในองค์การสหประชาชาตินั้นถ้าอัดเมียนกากับสำลับอัดเมียนกาทั่วบาไปเตให้บ้านบางไฮรูเพียบในอย่างชีวเพียบบอกปวดว่าโดยสารเกบ้านทอดสตรีมันเนี้ยเอาเอาเอาไปกระดับนั่นไงเกิดมือเตอร์เคยเคยไงเกิด รูปเพียบหลายหน้าคืนจีบเพียบปวดวัดมือเตอร์เรียงทูตีจังอ๋อออจะเกิดเรียบจำจังนะนั่นไงเมียนแต่สถานทูตยวนมวยเตะได้เนื้อขนมประเทศกัมพูชีสถานทูตยวนเราจะเมียนจันมวยเตะเลยมันตายยมจะบ้าคือสถานทูตยวนเนื้อขนมประเทศกัมพูชีให้ยวนนั่งไอ้ได้บานชลายเนื้อขนมองค์การสหประชาชาติถ้าขมายเมียนกากับสำลับเตะเนื้อเปย์มวยนะเรื่องกับสำลับเนื้อสกขมายจะประดามใบเคลียดได้องค์การสหประชาชาติเกี่ยวกับการเรียบจำแผนการนำใบหมกจุ้ยได้ประเจอปวดขมาย ให้แบบป้าจ้ำเนื้อเป๊ะชลองชนำโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรียบจำท่าแล้วจำชลองชนำเอาไว้ป่วยใครใครดับปีนั้งไงมวยนั้งคือเกี่ยวกับการไปที่ชลองชนำเกี่ยวกับร้อนเกี่ยวนั้งจับดามองค์การยุ่งอันนั้นเกี่ยวกับโจมาไว้ยุ่นเวียดดังแผ่นกาหนังอ่ะก็เวียดจับดามสำหรับโจมกทัวร์เจียรุ่มดักไอ้ทำไมตามปัจเนี่ยได้สำหรับขมายคือยุ่นแผ่นกายุ่นโฮจิมินห์โครงการมาสำหรับขมาย นี่งมยิ่งตัวส่วนติงเจ๊ๆแต่บางคนยมเชื่อท่าบางคนปวดรักไหมโลกบ้านดังต้องอ้อแจ๊ะต้องปีปัญหายวนโจชิลเปลี่ยนขมายบาสันเจียมมันเม้นยวนโจชิลเปลี่ยนขมายมันเม้นไอ้ก็ไอ้เนื้ออังกาสายชี้ชี้นะเก็บชูไว้การจุนวันลงเก็บเม้นเอาแต่หุ่นสายเนี่ยนะอย่าให้หลอดเม้นให้หลอดสามเม้นกาชิลเปลี่ยนนั่งให้บานเม้นประกาศมาไพ่ใบตกลาเหมือนปอนเหมือนประมุ่นรวยกายสมุยน้องเดี๋ยวแปะปอนขึ้นเองจังนะบางคน จับจับรถดับปีก่อนปีปีบริษัทร้านนั่นไอ้ไฮยูนไฮไอ้ตัวยูนเลยจำบอกบอกใส่ตักกินลังไม่มานะโอเคให้ได้จำแต่ปังเวียดนามชมสมัยบองโพนปิจารณะปีชนะเจ็ดปมใบเจ็ดพยายามเจ็ดปมใบดิจองเจ็ดปมใบยังเมียนจมเรือปี เนี่ยไอ้ช่วยยืมเมียนปีตื้อขังไล่ตื้อขังการตื้อขังไล่คือยูเอ็นตื้อขังการคือเวียดนามในชนามเชิดปมใบเมียนจนเพียกล้วนยืมรถเจงเตอร์ไทยยูเอ็นเฟอร์สัมเพียบานไปเจ๊ะทำเมียนกากับสำลับในกัมพูชีส่วนแต่ให้ไอ้บานจะยูเอ็นมันไปจุนตอบมาหรือดอกไกลนึงอ่ะให้ไอ้ยังเตาปังเวียดนาม ให้มวยเตี้ยได้มันนัดมันเจ้าประกันตัวยูอันให้ไอ้ก็มันบรรจุตัวเมาหรือเปล่าไกลนู้นคนมันนัดกลมปงตายเจ้าประกันตัวองค์การยูนิสโกไอ้องค์การอุนตะยูอันเอาเลยบางส่วนลึกดังหนุนนัดเราไปบอกสายเป็นบาดกระร้านบางส่วนลึกดังหนุนนัดบอกปะจีชนถึงเราไปไอ้เมียนไอ้บอลบอลยูนิตาตาหนุนนัดเชียร์เนี่ยบอกไม้ตาหนุนนัดจินตนาชีวิตเปลี่ยนเปลี่ยนจากใดขึ้นมา จนตามกฎหมายปะพิชิตชนพิธาบังคับแค่หลังโบงเลยโฮจิมินห์ในสามปีก่อนบุรีสามสิบก่อนบ้านเมืองเกิดปะเป็นคนดูจนกุมนิยมดูจนต่อไปสามปีก่อนบุรีห้าสิบบุยก่อนบ้านเอาไอ้เมย์ดังน้อมยวน
Pi rút, mùi rút thì bác khmai chú sinh của mình còn khlên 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 khmai hay là cha miến. Còn ai sinh của mình bác bác cát bác bác chia chân bác rửa bác khmai nơi Campuchia. Còn bác tay này để trú ta là bác bác chia chân bác rửa bác khmai Campuchia cứ sinh của mình chỉ đại bác cát sinh của mình chỉ sạp được. Thôi, cá rút kia bác cát là bác cũng nhìn đu chân nâng mình lai, mình khmai, mình dùn nâng đập bấy đầm đá mà nái chứ băng to to là chúng tôi đừng có trang nâng bà lãng là bấy tìm tía ai kia chết hoặc luôn và tới muộn niềm vui mà mình lâu đặc rai mà đặc rai mà bê đài dùn miên tôi kia chúng tôi viên chúng tôi biết xây à nụ quật bác đáy ai dùn bằng chun tốp chlong cắt tất đây khám ái đáy chlong cắt tất đây khám ái vay à mấy bị khói khó kì hạ lấy lúc hô chứ mấy nhưng ạ khlong bê nụ miên con tốp dùn bà man và phê mơ nhẹ nơi Campuchia để lùi chỗ bị coi khăn tới vay làm bị coi khăn lùi chỗ tam tận đây không ai tới vay làm bị coi khăn hai bên lúc xây dựng nước ban và các Campuchia chỉ một tay ai kiểu gì chỉ một tay chỉ cần bạn ấy tha ở bên chỗ bạn nào thì có một tay xây nước ban khối xây nước ban khối còn kết tha duấn đừng đừng cân quát đấy bà khối của bạn thật lừa các bạn đấy duấn đừng cân quát đừng một cơ tận đây Campuchia không phải mai mình được chín hai ba thì có chui duấn có mình tâm có ba thì không có to này phải còn ban chui dòng phía đó ở bút ấy bia cái tờ yun hai chiếc phong mình tao đã ở yun đặt con tôm đây lừa được đây mai thế hai chiếc chui bia chui đặt ở bút ở yun phong mua hai đi hai ba chiếc hàng để cắn tụm lấy các bài lừa lừa được đây mai hai ba chiếc mai làm các bữa nữa là xa bọn tụi mình yun lừa lừa được đây mai nữa rồi tập cái cái mau cái thứ ba thì bọn cái bị còn đứng luôn nè để xa chứ tôi không tự cam chiến vì lũ luôn đau lưng phạm của con bạn đấy con mình dốt xóm nên ca nửa bấy để hút sạch xây lúc bạn thuế con có bán thuế rất phá tổng lẽ xong là cháu con bị thuế ca có thả thuế là cháu kế con tự bật cách mai có hôm nay thì à phạm phạm đây là phạm được bất của chi chôn cam chiến kế bật cách phạm thì bắt đầu chung lâu lâu đó là à bốt có kế vô à phạm nước bầu thuế chia cố chia phạm là bất kế này thời xa xây lúc thời lúc rồi đó tôi đã tham luận luôn các cháu có các bạn đã cho luôn chỉ mua những pol pot cái máy gõ những đầm bay bị thang to tôi lưng đồn đồn mình cầm tay cho tôi anh thà pe nu bạ cái máy gõ bạ pol pot những người thà miếng cầm lăng tích túi ta cầm lăng bắt đầu vút vào của pol pot cái máy gõ tích túi ta mình ai băng chân nhé con to bỏ luôn nó vào tới đầm miệng bị coi rồi cầm tay pe nu yun này con cầm lăng bảo đảm bốn chuôn chia vào phi luôn nhá để sắt lên lên tận đây cái để xây lúc ban à nhà ở quan tăng lên tận đây cái máy nâng ọt với toàn tay đá để bộ nâng lên tới tận đây cái máy này lao cái gì được chứ hai bạn thì bộ nâng chuối cái máy khóm ở bắc sẽ tới tiền luôn đó đợi hỏi tới lúc vô được cái tha vì chuối cái máy khóm ở bắc sẽ luôn đó là quay việc lao gặp cái máy khóm này vì bộ mình kết ra cầm lăng cái máy khóm mình ai to tôi được vô bán đây được chứ hai bạn thì vô bị chuối cái máy khóm ở trên luôn nói đang bấy vía tú ba khai cả hôm cầm tay khai cả hôm bị vía pi ba thiệt cầm tay buộc cầm bol bol kia chỉ mình nước chiết để dùng sát sát cầm bol bol đi xử lý rằng chỉ mình nước chiết để dùng sát sát được trên này hai pi kia chỉ băng trên này buộc kia băng trên này còn tôm luôn nói kế mình sắp tam chỉ yun kế mình vừa với tam để yun chọn bán yun bị trắng bán tăng pi nó mà chọn ai chỉ có nó bị mở rốt lên được đây không ai đối pi này chỉ làm được trên này hai đời xa Pol Pot mình thuê ta mình chia vốn mình thuê ta mà mấy đời thì câu giống bài bỏ vốn vốn có vía riết trăm nhiều bài thao tiếp mũi cái tháng thuê ai cái bài gõ được bị bạn đấy cái bài gõ mũi được càng vốn mũi được càng chân càng Pol Pot xử lý càng chân càng xây chia sớm mày muốn sai rồi xây và bạn đã tiến cái đấy kháng kia là không càng chia vốn được chia hai bạn kỳ trả lúc ai bị bạn chua kia ở ở trong ở bên ca tốt chất được kia ở bên ca sẽ đập từ bên đầu mốt được chứ hai ba chị ạ Pol Pot để đăng luôn thả phụ quân sai phụ chi sự phụ xây xây sự vấn đến thuê thuê ca ở dưới được chứ hai ba chị ạ Pol Pot tam cầm sầm lấp phụ hay sự vấn phụ hôn sai lên nưng hơi nữa bao trong cắt bao thì cho bong văn là đồ vải có thả trong năm chết rồi mấy hôn sai rồi dưới chặt đã cốt đời xa Pol Pot đánh tam sầm lấp hai hôn châu dù tới tới hai hôn là nét gì thả dưới cho một đó không ai chết muốn mình máy dưới cho một chui không ai thì dưới trong vì vô tất đây không ai tăng vì sao con với cho thầm bệnh đó đấy vì vay cho mà đó ngay còn tay chân thì đã túc tua chân thì đã cùng riêng thời thì đó tua chân nhưng mà đó thì chân thầm bệnh dùn
bê đu chân nó bay dùn tam chỗ tối lái này tối lái dùn chân bà lấy thả dùn bị trong pra Pol Pot ở với tam tam để dùn cùng dùn bay ở dùn còn tại Pol Pot pro mà thì dùn vì biết trong là bách ở phạm vi phạm Pol Pot phạm này gọi nó cả biên vì bởi căn vì phạm này mà phạm phạm của vi phạm đó nè mỗi khẳng bài khóm ở mỗi khẳng chân một khẳng dùn được chứ hai bạn thì chạy ở dùn ở dùn chạy ở vi phạm xuống tiếp là mấy ơi bạn khai khó khai khó nó việc chốc rồi đối với hai bạn chỉ vô vô lên vô à ca nó bị ôn bạn lực lại chứ muốn được đăng xuống tham ông ca giảm chi tiền chỗ chơi khỏe vô vô ca nó một lần chuyên viên được khai tăng tay khai giảm nộp mà lấy tham khai ở bên bạn được bưng vô thì vô thế thì lại riết chấm lấy tất lấy khai vô thì lại chấp vô sai đoạn phía luôn cầm vô sai đoạn phía luôn tới cầm ở đây cầm à đây cầm ở này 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 cầm cầm nâng cầm muốn sai nâng duôn thì đã chặt phụ đứng đặt cúc ỏi thôi chuyện đã bằng hát bằng riêng phụ đứng là bay và chia phụ đứng ỏi một viên bay có hóm cầm một tay đã được viên bay có hóm đã viên bay có hóm là mấy thì phụ đứng lên cái gì bay duôn sắp xa phụ đứng biến mình cầm lắng tính nè phụ đứng này bị tự hành đây ta vua người ta bằng kia đây à thì hiên tranh bục này bục hiên cho nên biết được tất cả cái duôn thôi ban này thật mai còn ban được bưng duôn này thì duôn thế chuyện đã riết trăm ỏi phụ đứng chơi chuyện côn chân vốn là bay một chiếc lên tới tận tận cái hỏi lên phụ nữ hỏi đạp một túc đạp một túc phụ nữ hỏi với chia nên là đóng cái có một tay lục bán thì bán cốt thì đã chuyển dùng một lúc đấy hỏi lục dây buổi tiếp đó cốt mình với tao vậy là vốn là chia bán thì vốn chắc còn là không phải những sầm lập lục dây buổi tiếp dây với này từ vốn đã sầm lập chăm si đã chăm si chứ mà thà à vậy đây mà nay lực lượng của bạn chỉ cả phút của họ cả lấy cả của bọn sa đang xong đi mua chúa ở bên chui cái này đi pi cái ở bên bắt được bằng chúa đấy thì chúa thế này thì tiếp trong con của lang phụ nữ ao mà chúa thật đấy cái này được con à do chia do bỏ khi ao mà chúa thật đấy cái này là bây không ao chia chút cái này thì có on đại chiến mới mà tha chúa một chiến tiến tới đấy cái này cũng đây bạn á thì ôn bản gì chứ là sa chúa chiến tiến tới đấy cái này chiến tiến tới đấy cái này bạn chỉ ông ca giảm chiến chết chúa đồng này được khai được không cả ông ca giảm chiến chết chào thì còn đây là tour score không khai có chia không khai và không khai có chia đấy ជាតំណាងខ្មែរដែរបាទអរគុណច្រើនបងហ្នឹងហើយដោយសារតែសម្ដីរបស់ម៉ណែតបាននិយាយថាជំរឿសដែលហេតុអីបានជាពេលក្នុងកលៈទេសៈនោះត្រូវតែពឹងប្រទេសយួនដោយសារមូលហេតុអង្គការសហជីពអង្គការសហប្រជាជាតិហ្នឹងមិនបញ្ជូនទ័ពមកជួយខ្មែរមណែតនិយាយចឹងតាពីអ្វីដែលម៉ណែតនិយាយនេះវាឆ្លុះបញ្ចាំងពីការពិតដែរឬទេខ្ញុំចង់ឲ្យបងបកស្រាយខ្លាំងនៅប្រាប់បងប្អូនយើង ដឹកបងបានយីលើកបន្តបន្តទៅដល់បងយើងមើលធំនេះព្រោះអាវីដេអូអាណែនេះយើងចាំដល់ទៅកន្លែងនេះចាជាការពិតគឺយួនមានគោលបំណងលេតទឹកនេះខ្មែរតាំងពីជំនាន់ដល់ប៉ុលពតម្លេះតាំងពីឆ្នាំ1970មកលេកក៏ប៉ុន្តែពួកអាប៉ុលពតពួកខ្មែរពួកប៉ុលពតនិយាយចូលក្រុមប៉ុលពតគឺជាមនុស្សជាតិនិយមដូច្នេះហើយបានគេមិនធ្វើតាមអ្វីដែលយួនចង់បានក្រុមប៉ុលពតគេថាបានបណ្ឌិតយួនទៅសុខវិញផងហើយហ៊ានទៅបាំង tiêm tê dục tiêm tê băng có trói dục tần đạo dục có trói bụng băng có bốn bốn kháng ông ai có nâng á hiết tê băng dục có trói bình cầm tế cầm lăng dung được lăng chiến bàn công bôn bốn không phải khóm từ tiến không phải khóm bàn từ tu ta lực có trói là một đất bài phì tất tê dung ngoài dục bàn mình bàn này tạp bê nông hơi bàn chỉ dung được thắng à vì bố dung vì chui không phải khóm ở băng xin đăng luôn nói là bây vì tất thai bốn bốn đừng thuê ở mấy tam để vi trong bàn vì ta phải chun phô ra viên lên tới khai vì nó riêng chấm đốt tên đấy chứ cầm tép tên là cho nó phô phô viên riêng chấm bằng bạn của phô phô chỉ là chuyên dùng để chỉ hai bạn chỉ duôn ví dụ lấy muối ao ví dụ là bách muối ao bộ pi com nữa bộ phô phô thành công phô phô thành công ở hôn sai đây được nữa ao chỉ lúc kia tới ao lấy tục duôn nhưng ao lấy tục chân đi tới nhà máu đấy ao cắp sơn lạp cái ai đấy là bấy ai cầm lắm khai có trong tôn sai chân bấy vai đó cầm tay duôn chân chỉ lại chân cà phê khai có tạo tên chân muốn bạn chỉ viên khai không được tới tuần sau là ban chỉ huy do cá nhân của chiến đấu tới khai ban đấy cả duôn trong đấy tất đấy khai tăng bị sao mà quan với tập làm này công tác chúng tôi mới đối tại sao Pol Pot chia nhận chiến đấu dùng cho bạn tôi bị ôn dài rồi ba chỉ huy tôi không được sao liên bang ôn dương quát không mang nào cho nó là cái chuyện hay trong trai to từ nâng hơn mà nay bình miền miền bang ôn dương quát không mang nhầm sông chỉ về nâng an không không mang bang ôn dương tôi chạy số đây xem mày យួនមានពលពតគឺនោះតែមួយយួនវាយកភ្លើងដុតផ្ទះយើងរួចហើយវា
vì chui dọc tức mất phần lốt tẹt mai thưa ai khmai là nguồn mùi chùm nuôn ọc quần tiền là đừng còn của mình cha hay là có sẽ miết có tha mà nay ní viên dễ đam bay lướt đồng can bị ơ ở bảo viên tê xong đây à chút ní viên mình vô làm phí hai ca bất bật con ạp bí rưỡng ăn trả chết bàn kê riêng trong hai ca viên bà hát cho chui sọc rùa dùn việc bàn đăng hai ca chân mơ vì rồi xì chỉ nẹ bàn pra một dùn tự dùn riêng trong hai ca viên cho mọi bàn môn thái toa ăn trả chết cho một chui nụ được trong anh dễ một nâng chẳng tha đời xa tạp bạc kê riêng trong nơi ăn ca trả chết ai kê chết kìa hay bên nông nông bên nông miền miền nước ta Rusi miền Jun miền anh nước họ hàng cao sản chỉ chết chắc chắc đang phải là cao để cao cho một chuỗi khai nữa Jun có việc đang bị bắt băng nữa ông bơ phải lại phun sát bảo việc mà lừa bồi loạn khai việc có thôi chỉ cho một chuỗi khai đang bị bắt băng nữa ông bơ ác là bảo luôn dạ bảo Jun chuỗi khai hay là vậy mình liệt trong bao nhiêu năm không năm mười phần bốn rồi chết sập bốn bấm bơ mặc ra mực anh ấy cứ chưa sống nuôi mũi là ông phát con chân cung cu sao vậy cứ chia sẻ nuôi mùi bà sân chỉ dùn bất chưa mà chui khai chui hay ở lên nơi mà chăm rupee chăm cho mấy con mình tạo bình mấy con nơi chọn là hốt mà prom tạo lập tài sản bình là hốt đất hai niệm bà dùn bất chưa mà chui khai mền chắc sản phẩm cây máu dùn mình ăn chui khai tê dùn chiên biên khai bùi chui hay mình trong tập băng tê của mô nơi chơi ở phòng tọa sản bát khai tờ sọc viện đọc tầng lan hay bên nước nhau mà dùng tuôn đập mũi đập pi chăm ban khơi cho ban nơi hai cả nùng của bên nước trong mấy trong đang cái đây ở dụng đập chia ngay chắc đăng đăng cột giang mưa khơi cột giang hãy bổ sung một thay tự nhiên được mà bạn được phân juan thế thì juan biết chăm ở khmer mọc đập bay với chị ở do bao juan biết chăm ở khmer mọc cái nằm lại được khmer mình khmer phân juan đấy bây ở bắc mà phân juan thế mà trong bạn đang rương mới chết bao nửa đời này cà riệp chăm trong cà vai châu tự đây khmer đang mê tọp juan miền pì lệ đã khó hay đang mới chết nhầm thấy chua hay nó dùng giấy bạc nhau mong nơi về đại miền dùng mũi nơi về thẻ mong về tham mê to tầng pi nó chua khen nhé quả mê to mũi tha mình ai tế mình ai cho vay tiền nước bạn tế ô vì cho ca chuyên pin mũi đại bạc chấm họ thấy là hai lệ được coi tha tôi tao vay chỗ của mà chan quốc mà chan cả tôi tao vay chỗ của bà dương mình vay chỗ bất băng nơi ẩm phơ lại phun sắc này dùng sầm lạp bồ rọt khai tế ẩm phơ ạc rọt bà dương đồng cơ ban liệt tập đăng lời chắc ăn trả chiệt và chấm viết bạc chăng cho mũi mê to viết bạc chăng khen nhé trong cái kia sầm lạp dốc ca sầm lạp bà lệ được coi đại chỉ ư bà hôn mà này nữa nên là có sầm lạp vô tới bà bàn tô màu váy hay vì chưa rơi muốn được bóng ở chưa rơi vô pan sầm lạp là pan sầm lạp có thơ tam pan ca bà vốn á quạt bị chăng cái bị ca riệp chom hay bà vốn cái tham mà chui ở lớp bên này ai mà chui khai hay bay chăn cro cro này tập lập từ bên trong cho hai anh ai mà prom đọt tọt là hốt miên cầm niệp bị ăn trả chiết tham ba mình đọt tọt thế kia đừng đạt cầm niệp nát đạt tròn là cam đạt đầu bên Việt Nam bọn này chăng mấy nãy đứng nắng nát kia đừng đạt tròn là cam đạt đầu bên Việt Nam đám bay ở đó toát tranh pi bờ tây Campuchia của bên cái con tôi không tư tì nên lựa chọn ăn trả chiết tham duân còn phong chuyên biến khai trong cái duân khi nên chấm rước có prom đó toát tranh pi bờ tây Campuchia dạ nó bỏ cái đá rồi đó tập cái đá này xong con rồi cái gì đó ăn không còn à dạ đời xa cả đó toát nâng hai bàn cái thì cả đó toát cái đá nâng bàn miên sẽ thích nhà mà phải bay tụ la nâng chả lấy em xong mới comment mà có sẽ miên mùi không chăn mới pom rồi chặt tập ram đã chặt tập bốn cứ chỉ chút sao rồi bao duân đắk nông khai cả hôm về phải con cấp lộc lộc nồi sầm lấp sờ ở kha rút rồi cuốn phe cuốn chân ta cài bờ tê mình tơ mốc duân diệp mình việc mình duân diệp con tiếng nút nơi không chúa con cấp khai cả hôm có ban sầm lấp con cấp khai cả hôm rồi kia đài nu hai cứ chỉ chút sao bao duân do khai sập khai trong cầu duân sập khai dương tài mà đồng duân sập lấp khai dương tài mà đồng và chỉ cấp bất ổn chỉ mới bao trong một tháng thì tê là chính nhé con tôm luôn nó hỡi con tôm duân này lại bảo trên bục chui khai gõm giữa tay ná tay bên đây tin nuôi hay bị cắt đầu lá tin tôi cho tin nuôi vừa ạt khai vừa dùn nữa hỏi đầy bia viết chấm ơi chạ lúc ơi áo ơi khai bệnh bạc như ơi bạc câu mấy dùm lên đầy câu mờ ôi phố đứng bệnh bạc như đấy là bây bia miên cầm láng màu viên chiên tiên dân tật dốt tật tật khai thấy tôi chụp bác ơi ông dì chụp bác là khai cả hóa màn sẽ lập khai mẹ cầu bệnh tên dùn cầu bán sẽ lập khai mẹ tính đẹp đấy dùn cầu bán vừa và không dùn đến cái thao viên vì mình câu đó với cái thao sẽ lập khai mẹ ở kia là bây và chún phô ràng viên ở đồ lây lên tật tật khai cầu bệnh tên phía bố vì chỉ đã ra chuyện tình dung vì chỉ đã chuyện dung bất biết mình thuê tạo với đại duôn trong ban mục là hai đứa bạn thì duôn tiếp trong ban ca cầm chặt ôn bố chào đấy đầm bấy bấy chỉ tạo bảo vì người ta lên tận đây các bạn ở ban được tên đi tên đi duôn ban gì tao đi duôn ban dùng lá cây hai cao bao duôn ban dùng lá cây tên đi anh gì chụp bát thành công nhưng mạch mới là cho nó thế người ta được cúp thật tháp ban các bạn thì na của viên duôn cúp cố này kỳ dốt khuôn kỳ dốt khai là chỉ bê tôi so thuộc hai kỳ dốt khai thì bê thì rất tươi cái số hàng hóa tới giờ tăng như vậy còn tay đã bị chia kỳ duôn
đứng bằng nát hôn đứng hôn sai rồi cái ao bằng nát hôn sai thôi thì mấy đứa đọc không ai có phải tai nhất đại bản chia thì coi không từ juan juan mấy tọp juan ở mấy bạn juan cho một đứa mà thế tôi đã tôi sẽ là cái tổ không ai thì tiêm thì ao mà nát ao hôn sai ao chỉ juan từ juan đọc bên đấy hôn sai được liền cái sống nông po cái bản cái gì phía xa ca thuốc cái là sống nông po còn mình tay cái bản chia tới đấy nói bảo cho ai vun lại lên cốc đấy thì ở đây thì vun sai thôi ta hồn sai thôi phim vun màu ra xong tới tay ở vun biên bằng cá thả cũng vun biết bên đi khai trong cái hồn sai ở ở nhà ở thử phim cái prapia trong nhiều năm cái prapia sống nông po vun cái prapia sống nông po còn tay cái sống nông po có cái bản tay ta bản chia cứ chạm bản chia là bao vun mà mấy sống nông po bao vun đây được chưa đấy hai bản chia ở ba tới cái ta cái ao cái máy dưng cái nào tầm đấy cái pool mến có bật tay cái chuyện này bật chia bị coi đòn cái chuyện này liếp trong hàng cá liếp trong đường xa chẳng nay sẽ cái chẳng nay dù bay bị coi cái đòn về trong tới cá được nằm trong cái máy lột cá được nằm trong cái cam chia lột đó bên đi cứ chuôn chuyện này chặt chay được off chặt chay được xong mà trong trời tăng bị đau mỏi là hốt mà nó là lớn nó cứ chuôn chuyện này chặt chay là hốt nó hôn bản này hôn sai nó cứ nơi cầm vặt bao chuôn nên sẽ ta chuôn mình chia thơm mắt cứ quan phơi tam chẳng ai chẳng dừng khơi sáng hay hoàng ngày để bóp sọt tham ai hoàng ngày nưng cứ mình men rùa phăng khôn ai đây cứ nơi lơ yun đằng ao sạt tại yun mình chia cục sập bẹp giang cứ yun mình chia đằng ao cha chẳng dừng hoàng ngày bị ăn miên ruột thay bị ba mươi để phân bọc cát á ngày nay sông châu mà sập bong bong chẳng cha nà rên thao ru quạt tha yun việt ao tua pi mui nơi cái bài pol pot nhung nhung ao sầm lấp mai yun mui tiếc cứ thưa mộc chui rụng đọt mai bảo yun đăng tha mình tết tiết ông ca sa hạ bị chia chia đừng mộc sọc mai ở đằng rừng bật ở trên này hai yun đằng rừng muốn có bệnh chia ao yun rứ chun bằng cọp rứ ao yun mà bằng cọp thì mui pol pot sầm lấp mai ban tràn muốn yun mộc chui prun mui ban sập bầy tam nhung mui tơ mình sập bầy sập tăng chẳng cao tay mà đòn của viêm mình sắp cho nó tăng dần vọt ngày càng nhiều. Nhâm xong mưa cơ comment bằng ổn mình đại chui khai tê miền tây bản lâm lui sầm lấp khai không sầm máy của mình đi. Một đợt bây giờ bạn đi yun nơi tại lui khát trung đại rồi hốt yun cho một đôi tức hồ mình che đặt ngay na bờ khai mình dọc yun cắt đây rừng yun chiên biến nơi từ lạc cả bản tê khai ạch lịch. Mình tết tiết dương riêng về sai yun hai tết tiết dương từ hai căn passport yun này. Chnam chất sắp bay chất sắp bùn, bumper makara chit hai yun chin pin kmai, tức bay kmai, am a nakum pung kai prapra wansa. I made die. Vì cháu tha phê nó á, mù lời đại bà tê khmai xong ra chất ao dùa nó bừng dùa nó, đòi xa dù ân mình chui khmai. Vì cháu dây tha dù ân nó tốt ở khmai xa lạc. Ôi nè, lưu ôn bàn lực lạng môn khá đây nè. Để không sợ máy khmai cả hôm á, ọt miên internet, ọt miên telephone hay à khmai cả hôm bị bất chọ, cúc cực lái, bỏ chọ bông đen, ọt ai bỏ tê chô rồi khmai tê. Bỏ tê là chô rồi khmai bán, vì ta toàn đẻ được sạch nè, đấy, chia tập quan mất bao khoai họ bị chỉ chuôn bị chỉ xây chỉ cô số cái như thế hai cái ai đang sai tập ban đấy được thọ tập lại lo lo bơm bơm số thà ta bên nu cái ban po biến một vị na tha khoai họ sập khoai ruột kia ăn miên tê bị ôn ban dễ gì à tu chuôn tập chỉ biết ông ca sập chỉ thà nơi cam chỉ biết ca sập ruột kia tê hiểu lẽ chỉ thấy hai ban chỉ chuôn ở tam tăng riêng miên tê tập máy nó ăn miên được tập máy tê miên ca hai đây với thà ping facebook ping telegram ping twitter ping gì ơi tầm mai nó ở bên sau được chuyện này hai ba chị về nữa dù anh đăng tích na đừng để cắt lại để sụp máy để cắt lại cục pê là polpo bị tua ta không ai đâu hỏi điều ban gì chứ hỏi bao kỳ ban tân tái tam ca tam bộ chôn tiêu này rồi từ cẳng lại để rồi từ thay lại đừng kỳ ban làm đăng tích túi ra kỳ ta kỳ có ở biết làm đăng chụp ba lỗi hỏi một cọt đây hỏi kỳ ban điệp trong cao ban làm đăng kỳ của ban điệp trong mình chôn con đó bây giờ chui máy lại cục tái dù bị chôn vì đang muốn bị trốn được liên viên được đây các bạn chỉ muốn được uno trốn tới một bên đang được công tác uno trốn tới vì thôi vì lên được đây các bạn lại bàn thôi bị ôn bàn gì nhỉ à sẽ lên được thoáng vì dễ ở khâu hết mà chán tất mà can không mà chán tất mà can không thôi dễ thoáng tới việc ban mà chán tất mà việc ban mà chán tất mà đấy ta nói đọc p đấy à cô nó bảo Hồ Chí Minh đấy là xây ra đầm đá chúng chúa là tất cả là gì
ban sầm rách định bùng nó hay tôi chưa mình chưa cả đời thì ta ban sầm rách thôi vua bị tốt mai bị tốt lại pin không tháp bảo nó hơi bảo cha còn hay việc ban sầm rách sưng tha học sắp chất sắp phiên rồi hỏi ngay vô nó ban sầm rách ban mà rồi bao giờ chúc ba thật đó bao giờ như công cả lấy như công không như công đi sầm rách vì giúp ban mà rồi phiên rồi ở đây dương dương tục sầm nhập vào chia chân khmai bằng tục sầm nhập chia chân khmai quạt đăng luôn nó không pin nó ngay dương thời tập nhẹ lực mấy của bạn đã sáng sắp rồi đã được dương thời sừng khâm chứ mình ai ao vía cục rong bỏ kia rồi này bao nhiêu chục ba hả dễ lấy dễ một nơi chục ba bây giờ mà trong đó luôn mà không ai trong đó luôn chân vì gặp đập đại vốn to tài rôm sam kia thế luôn rôm dọ bao nhiêu chục ba thì rong chẳng con nào gặp rốt bây giờ chẳng làm hai chân sam kia thế luôn rôm rôm bọc đại ca bọc bên tay cháu từ bây luôn như ai cho cha đi có ai ao vốn về đó luôn đây từ tộc về bên bàn từ bây giờ cho cha thì mới vốn bàn của bên đúng không bên là tập đoàn tập cổ hôm nay đơn ca dùn bị miễn biệt áo bị chia áo vẫn sai thôi bởi vì bị chọc má này tôi chỉ nói không sợ không sợ tha nơi sợ sám được bị rồi không sợ không sợ tha bị cạo mà chỉ nói được chỉ nói vì đừng xảy ra vì áo yên chỉ nói ở tê cầm đinh chôn sập miễn tài mùi giang tài bẩn đâu cầm lăng há chôn đừng cầm lăng con cầm lăng mà đập vào vứt sa mà kỳ thì tầng liên nhẹ đua đồng lúc mà bóp cái cái đưa trên ai bọc luôn pi cái đặt ở dưới bàn anh đứng gì ở to ở chụp bát lo thì rồi có mình gì cái máy là tay còn là nhom sừng khâm thả sam sập rồi bị chia chốt mai còn đang nhận lực nắng như to su được áp nghe chỉ mùi nắng băng cồn ở chỗ thiên đôi chỉ thể hiện bởi thể hiện lấy quạt nắng không thấm to su chỉ mùi nắng bụi dương tài trả quạt nắng ngớp cho được áp nghe quạt nắng prom ngớp quạt nổ rung rung rồi thành ba đại đặc nọ đòi cứu sai đặc cứu hôn sắp ngay nhỉ nhom chưa tham chăng nhom chưa tha bong có ôn bị chia bộ rắc mai quạt nơi miên cầm láng quạt nơi miên thực chất mỗi khai quạt mình hai chẳng bắt bong bật tích cam bị chia tự ao bật tay yun tiền tệ đôi cam chia khom được rồi ngay hết cái mương gì khai dương na của ấy khai dương được bay chạy chạy bay nhá khai cam khai cả đã khai lừ chẳng nghe nhom chưa tha khai dương mình ai bắt bong được đây khai mà đong gì tiền chả nhom chưa tham chăng bong ខ្ញុំសូមខមមិនមួយសិនបងនឹងឲ្យខមមិនបងថាតាមពិតប៉ុលពតសម្រាប់ខ្មែរគឺជាកំណត់យួនបញ្ជាមនោគមវិជ្ជាហើយបងបានរកថាហ៊ុនម៉ាណែតគ្មានដឹងងងអីទេហ៊ុនសែនរត់រួចចូលយួនត្រូវចាប់ដាក់គុកហើយតាមឆ្នាំ76ធ្វើឲ្យឆ្កែយួនមកឈ្លានពានកម្ពុជាយើងពេលនោះតាមពិតនៅពេលដែលហ៊ុនសែននៅពេលសម័យកាលនោះហ៊ុនសែនមិនមែនជាមេដឹកនាំទេហ៊ុនសែនត្រឹមតែជារដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងការបរទេសវិញហើយដែលនៅឈរពីក្រោយខ្នងលោកប៉ែនសវណ្ណនេះចាក់ជាមួយលោកសៃវុធងមួយអីណាចាអូខេបងតើតតទៀតចាប់បងខ្ញុំគាត់ថែមទៅនេះបងចង់បញ្ជាក់តំណឹងមួយខ្មែរយើងភាគច្រើនណាភាគច្រើនណាជាប្រជាធិបតេយ្យណាភាគច្រើនយើងមិនបាច់មើលច្រើនទេមើលអាយើងកាន់តែអា CLV ទៅបីតែអ្នកដែលគ្រប់ត្រួតប្រជាជនគឺថាដល់ឈាមដល់សួរដល់កលៀនគឺថាពួកហ្នឹងក៏ប្រឆាំងអា CLV ដែរពួកគេខ្លាចបាត់បង់ទឹកដីទៀតកាប់ណាស់ខ្មែរភាគច្រើនអត់គ្រប់ត្រួតប្រជាជនអត់គ្រប់ត្រួតនយោបាយហ៊ុនសែនទេខ្មែរភាគច្រើននឹងនិយាយកាប់ទៅបើសិនជាមានការបោះឆ្នោតដែលយុទ្ធសាស្ត្រដូចមែនណាហ៊ុនសែនជាចាញ់តាមជាចាញ់ឆ្នោតតាមយុវយើងមើលឆ្នាំ2013ឆ្នាំ2013ហ៊ុនសែនចាញ់ឆ្នោតតែដាច់លីបងតាមការសន្និដ្ឋានរបស់សង្កេតការណ៍ដែលថាខ្មែរអ្នកបោះឆ្នោតដែលគ្រប់តួប៉ទៅគូជាពេលនោះមានរហូតដល់ 60% ជាងដូច្នេះហើយបានជាបងចង់និយាយថាខ្មែរយើងភាគច្រើនជានិយមជាអ្នកប្រឆាំងនឹងរបបផ្ដាច់ការទោះបីជាគេមានសមាជិកប្រជាជនក៏ដោយក៏ប៉ុន្តែគេធ្វើទៅមួយគេខ្លាចពួកវាប្រើអំណាចដូច្នេះហើយបានបងចង់និយាយថាខ្មែរយើងបើសិនជាចង់មិនចង់ដោះខ្លួនឲ្យចេញផុតពីកណ្ដាលតៃយួនតលតែទី1រំលំរបបប្រកាសឲ្យតលទៅបានតលតែសាមគ្គីគ្នាតែកម្លាំងមហាជនតែកម្លាំងប្រដាប់អាវុធដួលរំលំរបបប្រកាសចោលទៅអាចដោះកណ្ដាប់តៃដោះខ្លួនចេញពីកណ្ដាប់តៃយួនបានអរគុណច្រើនអូនសូមខ្ញុំសូមឆ្លើយជាមួយម៉ណែតសិនបងដើម្បីកុំឲ្យបងទៅបងចេញភ្លេចអូនណាចាបានកាលនោះមានពីក្រមមានពីក្រមពីយប់និងក្រមនីដីចាស់ខ្ញុំក៏ដឹងដែរឲ្យក្រមពីនឹងកំពុងតែប្រើយុទ្ធសាស្ត្រនយោបាយបញ្ជ្រាបណាក្នុងការប្រកួតប្រជែងគ្នារវាងក្រមពីនឹងណាមួយកាយមួយរឿងស្រុកបន្តិចកាលជំនាន់នោះពួកខ្ញុំនៅអាយុនោះអាយុខ្ញុំអាចដឹងរឿងដឹងបានដឹងលឺពួកខ្ញុំក៏ជាកងកុមារម្នាក់ដែរនៅសម័យពលពតនោះនឹងឲ្យពួកនីដីនឹងកាយជាងពួកពីយប់ខ្ញុំជាសាក់សៃរស់ចាស់សាក់សៃរស់នៅសម័យនោះហ្នឹងហើយអាយុចាប់ពី50ជាងទៅគឺនៅទទួលដឹងលឺរឿងទាំងអស់បើថាក្រោម50អានឹងគឺជាក្មេងសម័យក្រោយឯងចាប់ពី50ទៅគឺដឹងលឺរឿងសម័យពលពតយួនមានពីរវាមេតបយួនមានលេខដថហើយនឹងវូងៅគីងហ្នឹងស្អីនេះខ្ញុំអាចចាំឈ្មោះឯងគាត់ថាចាំគេលេខដថបើលេខដថលេខដថហ្នឹងឪបានម៉ណែតចាយួនខាងត្រូវចូលមកតបមកយួនខាងជើង
ຈະຢູ່ຈະບອກໃຫ້ສໍາຫຼັບຝ່າຍຈະກະປັດອັງການສະຫະປະຊາຊາດມັນຕຕួលສະກໍລະບົບຢູນຊຽນປຽນ7ມະກາຣາໂຕເຈກະປັດບ້ອງສຸສັດໃນເປອັນຕັບປີ 79 ខាងខ្មែរក្រហមក៏គេឲ្យដែរគឺគឺទុកឲ្យទៅនេចោលហ្មងបាននេថាគេបានទទួលស្គាល់ថាយួនពិតជាចូលឈានពានខ្មែរមែនចាយួនច្រើនណាស់ដែលបន្លំធ្វើខ្មែរនៅព្រៃម៉ាគីក្នុងចំណាន់លន់ណល់និងក្នុងសម័យប៉ុលពតមេតបពីអ្នកគឺលេដុកថូអានវូងៅងីវងៅងីវអានត្រូវណាស់អានធ្វើវាកាត់ៗចូលគាត់អានកាត់ៗសម្រាប់ជាស្រ័យអាវូងៅងៅងៅខ្មែរទាំងអស់មិនត្រូវជឿទៅលើយួនឬអាយ៉ងយួន ហ៊ុនសែននោះទេយួននេះពឹសពលបំផុតលើពិសັດក្រពើសັດខ្លាទៅទៀតយួននេះដែលបានធ្វើឲ្យប្រទេសខ្មែរនិងពលរដ្ឋខ្មែររងទុក្ខវេទនារហូតមកដល់សប្តាហ៍នេះក្នុងនោះក៏ព្រោះតែមានស្ដេចសែននោះដែរដែលបានរួមកំណត់ជាមួយយួនហូជីមិញវាយប្រហារបងប្រធានតឡប់មកវិញចាសន្តូនមុននេះជាមួយយួនហូជីមិញវាយប្រហារកងទ័ពអាមេរិកនិងបន្តវាយប្រហារលន់នល់ផ្សេងទៀតដើម្បីចូលរួមជាមួយនឹងខ្មែរពិតប្រកបកូនខ្មែរទាំងអស់ត្រូវសិក្សាសតិសញ្ញា សន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីសព្រោះថាសាលក្រមសហប្រជាជាតិនិងនាំមកនៅសន្តិភាពឯករាជ្យជាតិខ្មែរការពារបរណភាពទឹកដីដែលសូមមេត្តាជួយជំរុញឲ្យអនុវត្តទាំងស្រុងទើបខ្មែរបានសុខអរបងសូមលើកអរឿងអរឿងសីកិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីសមិនប៉ុន្តែទេយល់ចាចាបងជួយសូមបងប្អូនយល់ឲ្យច្បាស់ថាហ៊ុនសែនមិន ទៅការរុកទេសូម្បីតែច្បាប់អន្តរជាតិច្បាប់ណាក៏ច្បាប់ម៉ែហ៊ុនសែនក៏ច្បាប់ម៉ែដែរតែប៉ុណ្ណោះសូមបងប្អូនកុំសង្ឃឹមទៅលើអាកិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីសទៀតឲ្យសោះពីព្រោះហ៊ុនសែនអាកិច្ចព្រមព្រៀងវាល្អតែក៏តែហ៊ុនសែនមិនគ្រប់ទេសូម្បីតែច្បាប់អន្តរជាតិច្បាប់ណាក៏ហ៊ុនសែនមិនព្រមទេមិនគ្រប់ទេដូច្នេះហើយកុំសង្ឃឹមថាអាកិច្ចព្រមព្រៀងទីក្រុងប៉ារីសអាចរំលះហ៊ុនសែនអាច
ឆ្លាតឆ្លោតទៅដល់ប្រឡាក់ប្រឡាក់ដល់របបអាកាមកអត់ទេបំភ្លេចចោលទៅអារឿងគេពោលព្រៀងទីក្រុងបារីអារឿងច្បាប់រដ្ឋធម្មនុញ្ញខ្មែរអត់មានអ្វីដែលធ្វើឲ្យហ៊ុនសែនឆ្លៃដល់អាគ្រប់រីករបបតែទេមានតែកម្លាំងមហាជនវិនិច្ឆ័យច្បាស់ពេលនេះពីបងយើងមើលទៅគេច្បាស់ណាស់មានតែកម្លាំងមហាជនមួយហើយនឹងកម្លាំងតតក្រុមប្រព័ន្ធប្រឡាក់ប្រព័ន្ធទេដែលអាចផ្លាស់ប្ដូររបបហ៊ុនសែនបានរបបប្រជាជនចាអរគុណច្រើនបងមុននឹងខ្ញុំថាខ្ញុំចង់ឆ្លើយនឹងសម្ដីរបស់ម៉ណែតដែលនិយាយថាអង្គការសហប្រជាជាតិមិនបានបញ្ជូនតបមកឲ្យមកជួយសង្គ្រោះជីវិតប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរទេស្មើនឹងម៉ណែតកំពុងចោទអង្គការសហប្រជាជាតិទុកឲ្យខ្មែរស្លាប់តាមដំណើរវិជាការនិយាយបងភ័យប្រវត្តិសូមសូមការពិតខ្ញុំសូមលាមុនណាមានការបន្តិចចាចាចាបាទខ្ញុំចាំមួយ ចាអត់ទេខមមិនអមែនតើខមមិនបងប្អូនយើងខមមិនមកនេះល្អល្អមែនតើមកហ្នឹងខ្ញុំសូមប្រាប់ទៅម៉ណែតវិញម៉ណែតឯងនេះនិយាយនេះមកគឺអត់មានបញ្ជាក់ពីការពិតម៉ណែតកំពុងព្យាយាមលើកដំកើងឪពុកខ្លួនដែលជាអក្រិតជនចូលរួមសម្លាប់ប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរហើយចោទទៅអង្គការសហប្រជាជាតិចោទទៅ UN ម៉ណែតត្រូវតែងាកទៅមើលអំពីប្រវត្តិសាស្ត្រឯកសារមានជាច្រើននៅបើថាឥឡូវម៉ណែតឯងគ្មានឯកសារហ្នឹងនៅក្នុងផ្ទះនៅក្នុងដៃទេម៉ណែតអាចចូល YouTube មើលបានណាម៉ណែតណាគេម៉ណែតចូល YouTube មើលទៅដាក់អំពីព្រឹត្តិការណ៍មុនឆ្នាំ 1979ហ្នឹងតាក់ទងអំពីរឿងខ្មែរហ្នឹងម៉ណែតអាចចូលមើលបានតើ UN គេបានរៀបចំផែនការយ៉ាងម៉េចខ្លះដើម្បីមកជួយខ្មែរ ម៉ណែតឯងកុំមកនិយាយទាំងគ្មានការពិតទាំងងងឹតងងុលទាំងពភ្លឺពភ្លឺចឹងម៉ណែតគឺជាមនុស្សវាចោតគេចំហ្មងចោតថាគេនឹងគឺបណ្ដោយខ្មែរស្លាប់ហ្មងគឺថាថោកទាបមែនទេមិនអាចទទួលយកបាននេះអ្នកដែលសម្លាប់ខ្មែរពិតប្រកបណាទី1គឺយួនទី2គឺឪពុករបស់ម៉ណែតដែលរួមដៃជាមួយយួនក្នុងការបន្តសម្លាប់ខ្មែរជំនន់សម័យកប្រាំខ្មែរស្លាប់ច្រើនណាស់ណាសម័យកប្រាំកប្រាំនឹងចាប់កូនចាប់បាញ់ ចាប់កូនសិស្សប្រុសប្រុសឲ្យទៅទាហានចុះកំពុងដើរដើរគេចាប់យកទៅឲ្យកាន់កំភ្លើងចូលទៅសមរភូមិអត់មានបានវឹកហាត់អីទាំងអស់
hay trời cái chắp hay bằng bẹ vô tư nè khá là đó đai cho anh minh của mình hay tam để dưỡng mang từ tuổi tam để dưỡng mang đơn máu minh nó cứ sắp tay chỉ minh mau bị chân minh để thay cho ca minh nữa minh mau bị chân minh mau bị chân hay vì mình nên á vì tay tay ao dụng chôn khai nữa đau cắt cả minh ở trong minh minh tăng phi ca minh tăng phi sắp phi tha cho nó nó khai chạy tư chi lan màu vinh chi chan rung cả nạc sò và chân nhẹ đai bằng to xong lắp khai bằng phốt bùi chứ cứ hút dùn đai ở hạ ca kia cho mùi nâng hôn sài ກົມຈົ້ານະກົມຈົ້າຖ້າຢູ່ອັນສໍາລັບຄ້າຍຢູ່ອັນອັດມີບໍານອງຊ່ວຍຄ້າຍກົມຈົ້າກາຍນັ້ນມັນຫນາຍອ້າຍຄືຊິອາຄິດຕະກໍນະອາຄິດຕະກໍໄດ້ບັນຕໍສໍາລັບຄ້າຍປຽບປົກການປ້າສໍາໃດນັ້ນຄືມັນອາດຈະຕົວຍົກບານເດຫ້ອຍບອກສົມໄທຫມໍດອງຕິດໄດ້ຈະບໍ່ດອງຕິດໄດ້ຄ້າຍອາດບັນຕະປົກຢູ່ເດຢູ່ຈະໄດ້ອະດຽບຈົ້າອ້າຍຄ້າຍບອກຊ່ວຍຊິອາຍອງຢູ່ໃນ
ຍັງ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 ຍ
ហ៊ុនសែនបានធ្វើអ្វីដើម្បីជាទេអត់ដែលមានតែបន្តិចសោះឡើយហ៊ុនសែនតកោជាតកោហ៊ុនរត់គេថាធ្វើអ្វីដែលដើម្បីផលប្រយោជន៍ផ្ទាល់ខ្លួនដើម្បីនេះរកាតម្លៃ4ដុល្លារមានអាមកគ្រឿងរោដល់បំពេញដុល្លារដើម្បីមានយន្តហោះអយុធអាយុជនជិះខ្លួនឯងនេះវិឡាកឹមស្កៃណាដើម្បីមានលុយរាប់ពាន់ដុល្លារ ផងដែរជួនបង្កប់គឺស៊ុនសែនចារូសវិចាត់គាត់ថាបាក់យួនមានសម្លេងឆ្នោតដោយសារយួនរស់នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាច្រើនណាស់ស្មើនឹង50%តោះយើងរួមគ្នាទៅផ្ដួលរំលំរបស់ប្រជាការឲ្យបានទើបខ្មែរយើងបានសុខតែបងប្អូនគឺថាក្រុមសង្គមឡើយគឺថាអ្នកណានិយាយក្រោយយើងបោះឆ្នោតអីទៅនេះទៅតទៅគេយល់សពអនិច្ចកៈគេយល់សពទេមិនថាជាការស្រមៃអាចខ្លះជាការពិតតែការគេយល់សពមិនអាចខ្លះជាការពិតបានទេគឺច្បាស់ណាស់ទោះបីជាហ៊ុនសែនចង
tai bật khmer chong đục đọt luôn pì còn đắp đại dương mà to tại đua luôn lúng bóp cái ca chỉ bốn sân mà cái thằng khmer sao mấy cái kia thằng cầm lăng ma chôn thằng cầm lăng còn đào bốn thì thằng khmer được chứ hơi cầm hơi bao cái chưa phá này thằng con cầm lập và đào bốn bốn chỉ bốn sân có chỉ để chỉ dùng này lúc bây giờ con cầm lập là bộ áo bốn áo đẹp áo luôn kia áo từ vừa khăn để dùng được lại con tốt khmer cái bên con tốt khmer thằng quản lý khmer thì tha dùng chỉ đẹp vừa bật vừa khăn được không người ta buộc đâu tới tới thực dụng từ bậc hạt thực dụng là bay liên liên kháng còn to kháng ban kháng ấy luôn người ta không ai chứ thuê cái loại cá này tôi chỉ thấy tụi bay chỉ buộc đâu đối bao nhiêu ổn kiện bay từ bán vô tới một đồng đá tạm xem đã còn tại vì con tàu với nhé con cái đây bên chất thực chất là chỉ được dùng đây đây chất bậc thang không ai những phía cho nó đó bỏ bao nhiêu làm miếng thực chất chỉ được dùng cho nó nè phía cho nó miếng thực chất chỉ được dùng tôi bị hôn sai khi mình tự dùng sản xuất dụng mình hôn sai sản xuất này khai nông bao miếng làm nhà sản xuất chiên kết bóng tới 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 còn tầm tầm nhầm xong tôi nhầm xong ăn không mình bằng phụ nữ chăm chỉ phụ quan sale all all bóng trong thời hai muốn chăm được bao bồi bồi chất sáp duẩn ban riệp trong phan cá nơi tam đầm ban pì giọt địa đấy nơi lẽ khuôn nơi crong phun bình duẩn mui chấm nuôn đài sọc móc ăn mà nay nên dây mình đăng so khai tê pro viên dây đầm bay lướt tầm cao ở độ bao viên tai bận việc của họ việc bấm play nó việc bấm play nó bảo vật sang bấm play nó cao bất đẳng song tài mà đòn việc mình tâm ta bấm play đã bay lên tầm cao ở việc bản năng thế việc trao tới dụ ăn tiền
tới chỉ vô ăn nắng bình đói tụt ở khai sắp tam bình nào ăn miên khoai khoai vì ăn ban chớ mình chẳng bị cà bớt cái ta đi thâu tiệm mình tên nhôm xong từ sao bịa đại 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 dương nhôm nhôm xong lược dỡ bịa đại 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 dương nhôm tay tại top say khâm sa bị đường vốn chỉ nhượng nhọ mũi cứ nơi ngay đáp làm pi mê sa chăn bị bom rồi bỏ chặt sập rồi hốt đó chăn bị bom rồi bỏ chặt thọ vốn cứ chỉ ngay trâu vốn trâu chiên biến tức đây bờ tê khai dương chỉ lược tìm mùi ngay bằng pi mặt ra mười con và bù đôi chân sập bốn rồi hôm đó sập ngay cứ chật ngay trâu yến hà nội trâu chiên biến tức đây bờ tê khai dương chỉ lược tìm pì yến mình đai miên cô bằng nón là o nam mũi chỉ mũi khai dương nụ lời chắc cả bật chả cuồng cú xà xà ra xong thì dây mà đong tiền ba mà phải bay tàu la mười con và bù đôi chân sập mũi mình miên nằm nát sai nơi khai nụ tế công sừng khâm do con ngoan chul lừng mò ca chê bờ man đường prai hăng xa mình miên nằm nát sai lai yến បើចឹងនៅក្នុងតាទីរចឹងចូលបងសុំបងសុំបងសែនទៅនឹងប៉ុណ្ណឹងសុខានអត់យល់ទេមកឡោទៀតហ៊ុនសែនគ្មានគ្រប់ច្បាប់អន្តរជាតិគ្មានគ្រប់កិច្ចពាក្យសន្យាកិច្ចសន្យាណាមួយទេហ៊ុនសែនគ្រប់តែច្បាប់ម៉ែវាទៅបងយល់ហើយច្បាប់ម៉ែវានេះហើយអារឿងយើងពុំបានជួលថ្មហ្នឹងគេថាជាភាសាកុំមិនកំសាយើងមើលទៅប្រទេសផ្សេងៗទីចោលនៅលើលោកនេះគេថាប្រពលរដ្ឋរាប់លាននាក់អត់មានតែប្រដាប់កំភ្លឹកដែរមកគេគួររំលំប្រ
យើងមានយើងពេជ្រយើងថ្មយើងនឹងខ្លាំងជាងហ៊ុនសែនទៀតបើយើងកម្លាំងយើងខ្លាំងក៏ប៉ុន្តែបើយើងនៅតែម្ដងមួយម្ដងមួយគេកំចាត់ចោលបានទួលណាស់តែបងនៅលបិលបកដូចរងហ្នឹងខ្ញុំលបិលបកបានតតែរួមគ្នាកំប្រាពាកមនុស្សសាដូចពងបន់ជន់ថ្មគេថាកំសាផុតលីអាពាកហ្នឹងពិសារកុំយកមកនិយាយសោះបើអ្នកជាកូនខ្មែរអ្នកជាអ្នកសាជាខ្មែរអារឿងប្រភេទនេះទៅឡាប់បំភ្លឺចោលទៅហ៊ុនសែន បងរត់ទៅហ៊ុនសែនមិនទៅរូបច្បាប់អន្តរជាតិមិនគ្រប់កិច្ចសន្យាមិនគ្រប់ច្បាប់អន្តរថាផងហ្នឹងហើយយើងអីទៅហ៊ុនសែនទៅខ្លាចអាមកពេញបីតុល្លារហ្នឹងអត់ទេបោះបងចោលទៅបោះផាត់ពីផ្វាទៅទៅតែបង្ហាត់ទៅដែរតែរៀនបង្ហាត់ទៅដែរថាមានតែវិធីសាស្ត្រតែមួយគត់ដែលអាចដួលរំលំរបបប្រជាបានគឺកម្លាំងមហាជនក្នុងកម្លាំងរបបអរគុណគេថាខ្ញុំទៅសាវ៉ាណាខ្ញុំសុំឆ្លើយទៅគាត់តិចចុះហើយខ្ញុំសុំឲ្
nên dừng dây trăng tay trăng mau nát cùng ấy cùng cua sa va nè dừng dây trăng tay trăng mau riêng vô riêng sạp dừng đăng hai thang hôn sai định bằng tra khăn quạt bàn chủ điểm một lần chăng ạ hôn sai viết áp cướp cho bác bằng tra kia tê mà phải bay tội lá mới phong bật với chữ cái sự cứ chỉ cho bác mui đài miên cho áp lệ khác đọc bằng bay vật tế đài kê bắt đau nơi lật thiết chia tháp tay sức sở đầy phiếp nâng ca phiếp bồ nạc thiết tự ấy bồ nạc thiết tự đây vào Campuchia nếu đôi chị đa nhà sắc mui tại đó bởi tế Campuchia tại đó bồ rọc Campuchia không ca ca phiếp luôn ca phiếp tại đây ta bồ rọc ta có thể tốt bàn ấy mình tha sức sở đầy phiếp lật thiết chia tháp tay nát bồ nạc thiết tự đấy dương tư ở tự tốt bài ngọt hôn xanh bà cục vị thi bằng click bằng bắt bằng plan chào nơi sở thích sinh nhà mà phải bay tội làm mà bỏ một cái sự mùi dương ai dốt cho bắp nâng mà ăn vật bàn lúc ra tại dương miên ẩm nai dương ná một cú sao bà dương bà khuôi dương cả lúc ra dương miên ẩm nai dương ai dốt cho bắp nâng mà ăn vật mà bỏ bàn dương đăng tay bởi tay dương để chuyên biên dương hãy cho sắp ngay đi dương ăn miên ẩm nai tê dương chịu bỏ rốt tại dương ai đặt đăng tay ăn ra trên bàn đấy bà khuôi dương lắm còn đá say bạp kê ở dương để khuôn ai nâng ăn dương tôn đấy môn đừng bắp kê ở dưới dưới khuôn anh sân bảo dưỡng trong tay chịu phô rộng xa mạnh dưỡng ách đập đăng bàn ấy răng thả lên ấy dưỡng xuyên biên dưỡng dưỡng ách đạp biên bằng đăng tay dưỡng ăn bàn ấy tay bảo dưỡng chỉ mê đặc non chỉ bê đặc non mà tê dưỡng ách đạp bằng đăng tay bàn đầm bay cá biên bó rộng nạp hiện tượng đầy đúng rồi thôi sao bảo dưỡng nát hãy bảo chú bác bảo chú bác nhạc bác sẽ thả vào sân bờ mê đạo lọc máy đầy miên cũng rất chịu giống với chú bác thì thả dưỡng ai tiên tiên có to bàn với bàn có to nhưng nên mình được cấm tiếp tiếp bàn với và sân đoàn miên miên được đóng khai ná đại chỉ một lúc chuyện chúng tôi đại chỉ một lúc bầm ra chỉ một lúc bên đó nó bầm ra và chỉ chúng tôi có to nhưng ai tiếp tiếp dùng bàn với chúng ba ngày thì bộ bầu chun cá về chun cá dương á dương chú chậm nếu về dương khơi phép ai cho để thua nát dương không prang ngược lang to su to ba so bài giảng bù rót khai không xong mình mến thạc quất mình to ba quất mình ngược lang to su ấy đời xa ta cầm lăng á đời xa ta căng ngớp lao rồi bọn ông khai không sao khơi cái đạn cầm niệm quật chẳng mà chế dây cúc quan thanh dây tha hai bọn ban cho sao hai bởi mưa đánh dương tới sông bình phong cục nát con sờ ròn quá là dây bịa con năng ấy đó dương cho chế hôn san từ đó không có facebook hôn san chơi dương là cái phong năng
tại khai quan tình ghi bác dương tích cục cho tùm rõ này bắt đăng trang của tê hát tao dương tao bố rõ khai miền nạ chứ tao sắp ngay đó kì kiếp xung cấp khai chẳng mạch kì dô chắc bắt đà miền đầm coi chanh hông rõ thầm nó chắc rõ nâng cút kế và chẳng xâm khăn tì mùi dương miền ẩm nạch ẩm nạch nóng cát đăng hoa bà tê tượp dương thuộc ban tượp dương bắt đăng ban bà dương khuyên nạch tê như thế ạ ca đi tôi xóa ca bất ចាសសុំទោសរឿងបច្ចេកទេសសម្លេងបន្តិចចាបងស្ដាប់វីដេអូអាម៉ណៃតិចតិចទៀតសិនបងអូខេបើយ៉ាងនេះមែនហ៊ុនម៉ាណែតគួរតែចេញសេចក្តីថ្លែងការណ៍ប្រាប់ដល់អង្គការសហជាតិឲ្យគេមកបកស្រាយរឿងខ្មែរសម្រាប់ខ្មែរហេតុអ្វីមិនមកជួយសុំឲ្យម៉ាណែតលើកយកមកនិយាយផងបើចង់លៀងខ្លួនរបស់យួនឈានពៀនល្អមែនតើម៉ាណែតត្រូវចេញសេចក្តីថ្លែងការណ៍ นะบัญชีเอายังจ้ะอัมพีประกาศ1พวก960ចិត្តសុខមូនថាហេតុអីក៏យូអិនមិនមកជួយខ្មែរហេតុអីយូអិនមិនដល់ឲ្យយើងពលពតសម្រាប់ខ្មែរយូអិនកំពុងតែមើលឃើញនៅរឿងអកតកម្មនៅក្នុងស្រុកខ្មែរកន្លែងហ្នឹងត្រូវចេញសេចក្តីថ្លែងការណ៍ជាការបងចង់ប្រៀបបន្ថែមបន្តិចអូនដល់ចៅប្រឹកលីងបើយល់ហ្នឹងឲ្យចៅប្រឹកលីងទៅឲ្យទៅលុយគេឲ្យប្រឹកលីងទៅរុយទៅ វិទ្យាចិញ្ចឹមសេចក្តីថ្លែងការណ៍បងនេះវាជារឿងអក្រក់តកម្មជាការសម្លាប់ជីវិតមនុស្សហើយជីវិតមនុស្សទូទាំងប្រទេសណាអញ្ចឹងមិនណែដើម្បីលុកលៀងជួយសម្អាតឲ្យឪពុកខ្លួនហើយនឹងយួនដែលចូលមកសម្លាប់ខ្មែរបន្តនេះណាតាំងពីចិត្តសុខសម្បួលរហូតដល់ឥឡូវនេះត្រូវតែចេញសេចក្តីថ្លែងការណ៍ថ្កល់ទោសយួនថាយួនមិនបានខ្វល់ខ្វាយមិនបានចាប់អារម្មណ៍អំពីអាយុជីវិតខ្មែរអត់មានជួយចេញសេចក្តីថ្លែងការណ៍មកមកចិត្តស
cam bị chia pe nu ở chụp rơi thì pi na cái đói ơi tao mau dừng sao cùng tao oh mà nước chết lông tức hơi ở miền rơi thì tại dương ở chụp rơi đời xa hai đây bọc không bị chạy tới tiếc nhưng khi bọn bọn dương comment chào nè comment thả duấn vía mau vía vía mặt đất kẹt mai hơi hơi vía có do tức mà chui vào lúc lương mai đây chưa bị thi đầm bay lúc lương nữa âm bơ ok bọc luôn đây luôn sầm lại đây chạy đây mai mai có hôm sầm lại mai bong miền đất trăm đường ở Palaka hôm nay có họ mới nộp tiền để kê hai mê mê hôm nay có họ mà xuống đôi chiếc sờ lót xò miền bang quận dương comment á sờ lót xò nộp tiền để cái pê chung mua ở chung mua cắt sờ lót xò hay chung mua quần quần nó cứ chỉ chung mua duân đạo nè chỉ chung mua duân đạo nộp tiền kê hai con số tiền to âm pê rương à lại pusa rương này ok tất cả mình không sao hôm nay sờ lót xò để kê quần quần nó sai cả khi ăn đang rương ăn đang tham miền ca sầm lấp rồng kia nơi không tận đây hôm nay từ lớp chưa bỏ rác hôm nay phụ duân về chết ở cả nó về sầm lấp mày trong chấm rơ mình mến chấm rơ tha nè nam mau chui tê kê riệp chấm rồi chay không ca mà chui mày tập tới à con duân lệ được to anh hãy công chia diêm ca phía à ơi ơi anh nè à chim thao hãy công chia diêm nè nè đây mau sầm lấp mày cứ duân cứ phen ca duân không ca riệp chấm phen ca sầm lấp hãy riêng tha toa về riêng anh miên bong bao nhiêu tự xây nó miên chỉ chân anh sao chỉ chân anh mình chết âm pi duân bằng con duân sầm máy prima kia duân thì giữa con duân ấy đây sạch sẽ nụ để ban chui hai bàn so tụ ở duân nữa nơi không có thể không ai nữa việc ban bảo lắm thôi chứ không ai bàn to sầm lấp không ai bằng con bụi bao số một thay nói được một thay tiết kiệm đây mình lại có ban được xí duân ban chiên tên chiên pin tên khoai pi đó thì khác bắt đầu không sai tới chỗ mũi cung cù sa va xong chôn cho nát xong chôn cho rồi sa ca ca duân đăng này anh cứ thạc kia này anh duân đăng cho ba lỡ kia mình duân phải chăng chôn cho chả con trai này ban cho mà không mình bao trong một chuyện nói được các bạn mình lại các bạn vẫn nên duân chiến binh từ khoai từ đây khoai pi đó mà thì cá bắt đầu duân chiến binh từ đây khoai tăng vì sao mà quan và mua lấy từ tập ban này vì buộc phải đúng không con cầm lăng một đám một bọc khoai họ mà thì đằng sau ấy ra mình ai chụp băng chân nè con cầm lăng thể hiện được bao nhiêu đó thì cá lúc bong dụng tâm đọc pi đọc bay sang bên đây cả rõ đúng không hãy bong thấy chụp ba đâu bong cái tha thể hiện khoai không để thể hiện luôn đâu bay từ lắp cháu phía cháu cứ gì chú ổn chú luôn sắp ổn ok ổn bên cái họ bên cái chơi cái ông chạm lên ông có tay ông chạm lên ông đây đây nha đây